Dada! Hagulo si Dada! Hagulo! Dada! Kayo na doon siya bo! Hagulo si! Dasaw ba! Dasaw ba! Kadaino ni Beba? How's this? Dala ho ba ni Dasaw ba? Bungo! Bungo! Dada! Kaday Dada! dala yun nang bo. Masiyang ang si. Dasaw ba? Hai, Bungo. Kayo nung dito po. Lause. Lawa ni nang bo. Dasaw ba? Anh tôi si kayo no? Ay ang mahal. Ay ang suki si. Nang kayo tawro siya. Lause. Te, nang dasaw thang siya. Ay matam ni ne. Angang ase lai phatta poknarene khara lungna thokadori Ipai Bungo nangta kupni yengbiyo. Mana sumaina lekrabadi aidi mangjare. karimata khallunuda aina phanaba loini yengani haure numidanga thengbadane aina sinagadoriba thabakse asita pangtho soidana phagani karimata khanbirunuda adudi ayamuk chatlogi ko Hoi, Ipai Bungo, ay tindok jage. hayya yum sidaba is Dasaw ba? taibong Kayo na ipul siya, ha? Ay mong tatalog ko. Siya, kayo na ipul siya. Siya, ay mong naloktok ko. Ay yamay na dreba siya. Loktok ko siya. Loktok ko ha. tin cột lô lại cột lô tin xiềng lô lại xiềng lô mà bù ghi là thân đi sổ anh muốn chết đâu anh muốn chết đâu nghe đây anh muốn chết đâu anh muốn chết đâu Nang ginasaso ko no harapadi nasak na mindaw laiga onsino miga mayok na jagi nati pamda tero nahan pamda hello mapugi ja thangi isu laiga onsino miga mayok na jagi mapugi ja thangi isu Nangi kari na tingna. Ay bu khudum chat na bu honari bino.
ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯗ ꯆꯥꯛꯏꯕ ꯃꯩꯁꯥꯛꯁꯦ ꯅꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯈꯪꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯅ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯀꯅꯤ. ꯐꯩ ꯐꯩ ꯅꯪꯅ ꯉꯝꯂꯦ ꯄꯨꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯂꯦ ꯃꯨꯜꯂꯅꯤ. ꯊꯥꯗꯣꯛ! ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛ! ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣꯏ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯣꯏ. ꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯁꯦ! ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ. ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯣꯏ. ꯃꯁꯤꯅꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ. ꯄꯥꯂꯦꯝ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯀꯧꯕꯗꯨꯅ ꯂꯩꯇꯥꯏꯅꯍꯜꯂꯒꯦ. 이마기 랑렌 이몸나 ጸ리브나 비에도 오나레네 나마나 사디 아시바 타와이나 ताइबंग मियोई मरक्ता लैबा हुना देने लाओ लाओ आई लंबी ताकपीगे नत्ते 아이스바 타와이나 너무 짧은 문학시다 아이 뭐라고 해야 되겠네 이게 더 멋지다 도쿄 닝음도 멋지다 닝싱 빼라고 그래 ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯤꯔꯣꯁꯦ 이몸 세 ꯂꯤꯔꯣꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯦꯟꯗꯕꯗꯣ ꯂꯤꯔꯣꯁꯦ 이라이 ꯂꯩꯃꯥ ꯀꯔꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ ꯄꯥꯈꯣꯟ ꯑꯝꯇ ꯁꯤꯒꯦ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯃꯤꯀꯣꯝ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯔꯣꯏꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯣꯏꯗꯧꯁꯦ ꯁꯛꯀꯠꯇꯧꯔꯤꯗ 이라이 ꯀꯥꯏ ꯂꯩꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯃꯃꯥ ꯑꯩ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯌꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯃꯤꯀꯣꯝꯐꯥꯎ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯐꯨꯠ ꯃꯥꯡꯁꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣꯕ ꯃꯃꯥ ꯑꯩ ꯇꯥꯂꯥꯛꯗꯤ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯕꯅꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣꯁꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯗꯅꯦ ꯍꯨꯠꯇꯣꯛꯑꯒ ꯐꯥꯗ ꯋꯥꯔꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕꯤ ꯅꯪꯇ ꯁꯤꯔꯣ ꯐꯨꯔꯛꯀꯅꯨ ꯃꯃꯥ ꯅꯥꯏ ꯃꯃꯥ ꯃꯃꯥ ꯑꯌꯣ Ita iray layma nangdi nungaina tungduna layre nataidi nangna sanabiraga lusinna sumaga sida hundogtuna thambire aibu ukta lusinbiyo ai yamna kijayi iray ita iray layma 이탈라이디 ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯉꯝꯃꯤꯕ ꯑꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯉꯤꯕꯗꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯩꯃꯥ ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯒꯦꯕ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯄꯨꯄꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯁꯤꯕꯨ ꯅꯃꯥ ꯆꯥꯊꯣꯛꯄꯒꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯥꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯁꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯒ ꯃꯃꯥ ꯏꯇꯥꯂꯥꯏꯗꯤꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯝꯃꯅꯤꯌꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯧꯁꯟꯕꯤꯌꯣ ꯑꯩ ꯃꯥꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅꯖꯒꯦ ꯃꯃꯥ ꯑꯣ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯅꯤꯅꯦ ꯍꯦ ꯆꯤꯟꯊꯤꯕꯤ ꯇꯧꯉꯝꯕꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯃꯊꯛ ꯃꯈꯥ ꯑꯣꯜꯂꯕꯅꯤꯅꯦꯍꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯃꯁꯛꯇ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯆꯠꯂꯣ
ꯅꯍꯥꯟꯉꯩꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯈꯪꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯣ? ꯌꯦꯡꯉꯣ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯎ ꯋꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯊꯨꯗꯦꯛꯂꯒꯦ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯁꯤꯠꯂꯤꯕꯁꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯡꯁꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯊꯤꯠꯂꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ. ꯏꯇꯥ ꯏꯔꯥꯏꯂꯩꯃ, ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯣ. ꯑꯩ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯟꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯖꯩꯌꯦ ꯏꯇꯥ. ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ. ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯇꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ. ꯍꯦ, ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯂꯔꯣꯏ ꯈꯪꯂꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤꯅꯦꯍꯦ. ꯍꯦ, ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ, ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯉꯝꯅꯤ ꯀꯗꯤ ꯈꯟꯒꯅꯨꯅꯦꯍꯦ. ꯑꯌꯣ, ꯃꯃꯥ ꯆꯪꯉꯨꯔꯣ. ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯀꯠ. ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯕꯨꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯗꯦ. ꯑꯩꯅ ꯀꯅꯥꯕꯨꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯗꯦ. ꯑꯩꯅ ꯀꯅꯥꯕꯨꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯗꯦ. Nate, ipagi lang yan. Madutaw na pati. Nang napantaw ipa nung sibot ahan ko. Law, nang ipantaw ko sa sila. Ipagaloy na lang. Asilay bagto sa sila. Ipa nagkusam doon na pubirag. Ipagi lang yan. Sala sila. Ipagi lang yan. Sala sila. Sa sila, Jose.